Duh cening, pianak bapa, pianak mémé ajak makejang, ané jani puanengan bapa lakar ngalahin cening. Rurungé peteng dedak, sepi jampi tanpa tungked, tanpa sundih, sing ada anak takonin bapa cening. Tan pawadua, tan pabekel bapa majalan cening. Jelé kelawan melah karman bapané ané matujuin bapa jalan cening. petugas peras, cingak-cingak jebos, saget wénten metaken. Yén sampun idup niki nak yasa bekti, duaji ten purun. Sakéwala alon-alon lan ati-ati. Oh, kapica katur ring pasemetonané. Sakéwala kecelok kedék-kedék, dong duduk. Coba sepit, encap buka, nah, anuné mau, ya, encap kita nih sepit pasti nganggur. Élingang nika sampun first class saking mangda wénten malih bos celap ke bunga. Iya, buat debu aja kata. Ajak dadah. Tukad Pipil misi adang. Nika genah niki, Sangku. Pun. Oh, kena. Tan ampun Sangku, jangan itu. Pun. Kebereng dur, dur kéné. Nah, itu pun sesedek. Berok fakta mereka, pemecah fakta mereka. Tapi ternyata canang mereka batas lengket sesat. Mereka di sisi aja. Tungked di misi ada nika manggo. Kawak koncer kan. Ampun. Oleh baca-baca pun aman nika. Kan beli. Sampun sami. Sampun. Ida Bagus Ketut Namayasa, bakta mriki. Oh, niki, ngranjing mriki. Panggil balik kali. Oh, dari. Nggak jadi model namanya. Belum, terus nanya. Tuh, enam dikit.